merhabalar arkadaşlar. Biz Aden'le bugün parktayız. Aden hadi gel kaydıraktan kay biraz. Hadi koş. Koş bakalım. Bu parka bak Aden. Burası da farklı park. Vay be, kay hadi. Kay. Aden. Bir ses var. Duyuyor musun? Bu ses ne, gizemli ses. Ara kızım, ara polisi, ara. Gizemli sesler vardı. Biz saklanıyoruz de. Biz kalkınırız. Hadi ver telefonumu. Gel. Ama kalkınırız. Otur kızım, otur. Otur, saklan buraya. Arabaya başladı. Geliyor mu? Seslerini duyuyoruz. Bak, o polis arabasının sesleri geliyor. Geliyor Aden, geliyor. Aa, geldiler. Nerede o ses? Güzel bir ses. Çok yeni. Bilmiyoruz nerede polis. Yani biz bakamadık ama vızır arabalar geçiyor. Vızır arabalar geçiyor. Güvenliğinizi sağlayacağız Den Hanım. Bize tam yerinizi gösterin. Bilmiyoruz, şuralardan filan da geliyor. Bakın isterseniz. Aden sen de git polisin yanına, Aden koş. Beraber arayalım kızım. Allah burada yok ya. Bu nasıl polis ya Aden? Bu bizi kandırıyor olmasın? Allah. Kazı yap. Biraz Nereye polis. gitti ya? Nerede ki bize gizemli sesler ya Aden? Burada da yok ki. Allah. Oo, polisi gördünüz mü? Nasıl hareketler yapıyor? Nasıl polis ya? Aden çok komik polis. Gel polise bak. Yok. Oo, polis sakin ol. Telsiz, telefon falan hep düştü polis. Buralarda. Senin başka ekip arkadaşların yok mu ya polis? Maalesef başka ekip arkadaşlarım yok. Tek başımayım ben. Ha, tamam. Aden yürüyüşüne bak Aden. Aden sen de onun gibi yürüsene. Tam olarak iş çoğunluğu yok. Ha, ne yapacağız peki şimdi? Bu sesler nereden geliyor sizce? Ses nereden geldiyse tekrardan oraya gitmemiz lazım. O zaman siz parka doğru yürüyelim bakalım. Biz parktayken duyduk değil mi Aden? Hadi gidelim o zaman. Hadi parka doğru gidelim. Burası da yalnız bir şey söyleyeceğim komiserim. Bir şey söyleyeceğim. Burası çok ıssız bir park, farkında mısınız? Siz buraya sürekli geliyor musunuz? Ben buraya sürekli gelmiyorum. İlk defa bir çağrışım oldu. Gizemli ses duyuldu dedi. Hemen geleyim dedim. Eğer maazallah bir şeymiş olursa hemen. Hadi gidelim hadi. Duyduğumuz yere sesleri hadi hemen alalım. Aden de onun gibi yürüyor. Gizemli ses bulana kadar seninle biraz oyun oynayalım. Hadi o zaman biraz oyun oynayın da Aden tekrar ses duyana kadar. Bu polis biraz garip polismiş arkadaşlar ya. Ben de ne yaptığını anlamadım. Şimdi Aden'le oyun oynuyor. Evet. Ya sakin olsanıza ya. Oo, bu polis tam bir çılgın polis. Vay polis, sen ne yapıyorsun? Atlı karıncaya falan biniyorsun. Hadi birazdan sihirli portala gidelim. Oradan başka bir parka gidelim. Belki ses oradan geliyor olabilir. Tamam mı? Hadi gidelim koş. Portala gidelim gel. Sihirli portal neresi peki Hadi. komiserim? Sihirli portal şurası. Hemen gidelim. Diğer parktan gidelim. Koş. Koş. Atlıyorlar, sihirli portala atlıyorlar. Sihirli portala atlıyorlar. Vay. Hadi şu güzel bir sesi bulalım artık. Yeter. Bir şey geldik buraya. Biz nasıl geldik buraya? Teleport attık ya en son. Güzel bir ses. Bir şey geldik buraya be.
buraya. Başka parka geldik kızım. geldik. Polis bey çünkü diyor ki acaba diyor ses buradan mı geliyor diyor. Bu gizemli ses ne? Bu ayak sesleri ne? Oo polisimiz, komiserim. Gene çılgınlıkların üzerinde gidiyorsunuz. Hemen. Oo, bu nasıl polis Aden? Ne yapıyor görüyor musun? İnin oradan lütfen, şu gizemli sesi artık bulur musunuz? Düşeceksiniz. Hemen bulmam Hani lazım siz abi. teleporttan atlarken telsizi falan ne yaptınız? Telsizimi özel yardımcıma vermiştim. O bana teleporttan ışını attı. Hemen gelin bulalım artık şunu. Hadi bakalım. Artık çalıların arkasına bakalım. Gelin. Hadi bakalım Aden Hanım koşun. Demaktan çünkü. Hadi. Hadi bakalım. Hadi Aden artık bulun artık. Çok soğudu, ben eve gitmek istiyorum. Hadi gel Gizemli buraya. sesi bulun siz de artık, yoksa sizi şikayet edeceğim polis bey. Tamam kızmayın. Hemen bulacağım. Aden Hanım yanından gelin koşun. Siz de benim aynı şekilde yapın. Yoksa tehlikenizi riske atmak istemiyorum Aden Hanım. Şapkam düştü. Polis Tamam. bey. Polis bey. Allah Allah. Aden ne kadar şaşkın bir polise düştük Orada biz yok. ya. Bak şapkasını da yalnız takmış. Polis bey bana bir bakar mısınız? Hemen bulmak istiyorum onu. Polisin şapkasını gördün mü Aden? Aden Hanım koşun, buradan sesler geliyor. Koş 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 Aden Hanım. Buralardan sesler geliyor. Olamaz. Duvarın arkasına bakmam lazım. hemen. Oo, yalnız var ya çok elastiksiniz polis bey. Buralarda yok. Siz Ses boşuna buradan polis geliyor Aden Hanım, olmamışsınız. koşun. Tersi söylüyorum, hemen ekip arkadaşlarım gelsin. Dört kes hemen gel buraya. Koş koş koş. Anne o sesi de Ses tam bu Ne çalının bileyim ben arkasından geliyor anlamadım ki Aden bu Hanım. nasıl polis. Ses tam bu çalının arkasından geliyor. Hadi bakalım polis bey, bulacaksınız artık. Düştü Aden, git kurtar. Git kurtar, düştü şu polisi ya. Yardım edin. Ay ben de düşüyordum. Yardım edin polise. Aden Hanım. Güzel bir ses, sakın bu dediklerimi duymasın. İleriden bir yerden ses geliyor. Gelin koşalım. oradan diye. Hadi koşalım o zaman. Bulduk herhalde arkadaşlar. Yavaş gidin, yavaş gidin. Duyarsa kaçar. Yavaş gidin, yavaş gidin. Sizi duyarsa kaçar. Polis bey görüyor musunuz? Ben görmeye başladım birazcık. Aa, Aden sen de tamam Aden. Aha, Aden gördün mü polis nasıl yakaladı? Sen niye bizi korkuttun? Sen kimsin? Sakız da almış. Kimsin? Sen kimsin? Ver o kızı da. Kızımı korkuttun, sakızı ver bari kızıma. Sen kimsin? Niye korkuttun bizi? Parktaki çocukları mı? Evet. Öyle istedi. Parktaki çocukları mı korkutuyorsunuz? Duydunuz mu polis bey? Hemen ben Parktaki bunu- çocukları korkutuyormuş Bir dakika, bu. telsizden sesler geliyor. Arkadaşlarım gelsenize, yakaladım şüpheliyi. Güzel bir sesi yakaladım. Siz gelmiyorsanız ben de kendim işimi kendim hallederim o zaman. Nasıl götüreceksiniz peki? Aracınız da yok. Aracım yok. Aden Hanım'la tipi atacağım. Sihirli portal. Sihirli portal. Aden Bunu Hanım. yakalayın. Şunu. Bunu yakalayın. Başını öne. Aden'i götürmeyin. Emniyete Aden'i niye götürüyorsunuz? Kızım gel. Aa, biz sadece size haber verdik polis bey. Gidiyorlar gidiyorlar. Aden sihirli portala gidiyorlar. Gel izleyelim, gel izleyelim. Gel izleyelim, gel izleyelim, gel izleyelim. Hayır hayır, biz emniyette polis karakolunda ne işimiz var? Tipi. Hop. Aden çok şükür bu gizemli sesi bulduk. Bu kız herkesi korkutuyormuş parktaki, biliyor musun? Evet. İyi ki de fark ettik kızım. Biraz gelen polis de şaşkındı. Komikti değil mi ya? Komik miydi? İyi o zaman hadi arkadaşlara bay bay yapalım. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Eden değil.